Мәссаған, балақай дүниеге келді. Атанасы қуанып жатқан шығар. Қызық, ол мекен қыз бекен. Тезірек көргім келіп тұр, ол қайсысы? Бұл біздің олымыз Паунд. Ал мынау қызымыз Памкин. Екеуімен бірге ойнауға бола ма? Екеуін ойнатып, екесе қызға батайын. Неткен керемет күн. Туған күндеріңді атап өтеміз. Бүгін туған күндерің. Алақай! Шш! Кішкентайлар ұйықтауы керек. Бірақ мен де... Туған күндерің мен құттықтайды Пинки Пай. Егіздердің қайсы пырақ, қайсы дарамез екен қалай білуге болады? Ол оңай. Менің арғатамның арғатасының атасы дарамез болған. Ал Кей ханымның ағайындас бауырының ағайындас бауыры пырақ болған. Енді түсіндіңдер ме? Е, әрине. Тұра тұрыңыз. Паунд қанатын жайса болды, барлық жерде ұша береді. Памкиннен де сақтаныңыз. Кішкентай дарамейізлер сиқыр жасай алады. Болыңдар, тілек айтып, шырақтар дүрлеңдер. Түк те қиын емес, өйткені сендерге шырақ жоқ. Жаңа туылдыңдар ғой. Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды түк. Риясыз күлкі, жүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның сәніміз ғажайып, біздің әніміз болды. Сүйкімді пони, біз болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Жауапты іс. 12-ші бөлім. Құттықтаймын өздеріңді туған күнің. Шеғана сияқты еді, толды міне бір айға, өте шықты бұл уақыт. Бүгін қонақтар келеді. Қане, бәрің ойын ойнауға дайынсыңдар ма? Пинки Пай қайда? Мен мұндамын. Пинки Пай қайда? Мен мұндамын. Пинки Пай қайда? Мен мұндамын. Бәрі дұрыс па? Кімнің жаялығын ауыстырайын? Керегі жоқ, бәрі жақсы. О, бірақ мұнда... Мен келдім. Сонымен қарындарың ашты ма? Жоқ, рахмет. Таңғасымды ішіп алдым. Келе жатырмын. Ойнағыларың келе ме? Мен де сөйте аламын. Жақ, білесің бе, Пинки, олар кекіруі керек. Болды ма, тыныш салдыңдар ма? Тағы ойнағыларың келе ме? Кеттік! Жоқ, балақай, бұлай істеуге болмайды. Жоқ, жоқ, жоқ. Еш нәрсені шайнауға болмайды, Памкин. Тамақтан басқа? Тамақ, даршын таяқшалары ұмытып кетіппін. Жоқ, жаңа ғана тамағын бердіңіз. Баланың тамағын айтпаймын. Бүгін жеткізетін үлкен тапсырысымызды айтып жатыр. Егіздерді бағам деп қолымыз тимейтін болды ғой. Тездет қымбаттым. Егіздерді қарай тұратын күтуші іздеуіміз керек. Мен қарайын, мен қарайын. Балаларды ойнатылам, оларға мен қарайын. Тез арада біреу табыла қояр мекен, а? Мен, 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 мені таңдаңыздар. Қуана
келіс ередім. Бірақ бүгін бос емеспін. Энджел екеуміз елге шығамыз. Түсінесіз ғой, е? Ренжімеңіздер, жарай ма? Өтінем, ренжімеңіздер! Мен қараймын, қолымнан келет. Алдыңғы есептерді жинақтап, ханшайымға жіберетін есепті дайындаймын. Мені таңдаңыздар, өтінемін! Дәл қазір ме? Мен бе? Мұнда ашқұрттар қаптап жүр. Мұны алмаларды жинап үлгеруім керек. Өтінем, өтінем, мен қарайыншы. Уандерболттың әуе қойылымына баруым керек. Асығыспын. Мен қарайыншы, мен. Мен? Балалар мен? Жо-жо-жо-жо-жо-жоқ. Бірақ мені ескергендеріңе рахмет. Пинки Пай, бізге сен көмектес аласың ба? Білмейм, кестемді қарап көрейін. Пинки, бұл жауапкершілікті қажет ететін секенін түсінесің ғой, е? Жауапкершілікті сезіне алам. Жауапкершілік екінші атым. Пинки, жауапкершілік Пай. Бірақ бұл жолы кішкентайларды ойнатып, біз келгенше қарауың керек. Жауапкершілікті сезінуің керек. Я білемін. Қолымнан келет. Дайынмын. Міне, жаным. Бұл бүгін істейтін жұмысыңның тізімі. Мәссаған, көп қой. Құп болады. Бетіндегісін жеткесін жағамыз. Жүр, кешігетін болдық. Өтінем, тәп-тәтті кішкентайларымызға жақсылап қара. Әрине, алаң болмаңыздар, маған сеніңіздер. Тамаш, өтінем, жыламаңдар. Пинки Пай қайда? Пинки Пай! Ал, мен мұндамын, мұндамын! Ойлан, тап, ойлан! Әй, қараңдар! Бүгінгі көрермендерім өте көңілді. Әй, қайдан келдіңдер? Айтыңдаршы. Жақсы! Құмырсқа фермасынан бас тартуым керек болды, өйткені дәл сондай кішкентай трактор табылмады. Түсіндіңдер ме? Түсіндіңдер ме деймін? Дәл сондай кішкентай тракторлар. Итімнің теңбілін дақ кетіргішпен жуып едім. Енді өзі де көрінбей қалды. Я, сұмдық қой. Өзім де білем. Енді қараңдай, қараңдар дейм. Секірген жақсы. Қорс, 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 танауым талпақ. Қорс, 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 әрбері жүгірем. Қорс, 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 сендерді күлдірем. Қорс, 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 секірген жақсы. Қорс, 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 танауым талпақ. Қорс, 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 әрбері жүгірем. Қорс, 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 сендерді күлдірем. Қорс, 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 секірген жақсы. Қорс, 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 танауым талпақ. Қорс, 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 әрбері жүгірем. Қорс, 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 сендерді күлдірем. Қорс, қорс, қорс. Міне, көрдіңдер ме? Бала бағу қиын емес екен. Тамақтарын беру. Түк қиын емес мен екей. Женгер. Бұлай женгер. Ням-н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 ям
Жоқ, Пампкин, мұны жеуге болмайтынын түсінетін шығарсың. Қане маған қараңдар.
Өте күлкілі. Сүлгіні жеуге болмайды. Да не было от Мгорингер. Мана из Дельгазер Брюдом Жайелаган Ауструнгер, где генда пельдерит. О, кем-то кем. Көңіл бөлу керек. Мұндай жауапты істі кез келген пони істей алмайды. Солай ма? Келгеніңе рахмет, Туайлайт. Бірақ қонақ күтетін жағдайым жоқ. Қолым босамай жатыр. Бұл өте жауапты іс. Көмектескім кеп тұр. Еш қиын емес. Қарай көр өзін. Қолымнан келмейтіндей көруін. Бірақ шынымды айтсам, қиын шаруа екен. Сонда да берілмеуім керек. Палт, бұл төсек. Оған жатып ұйықтайды. Төсекке шығып, секіріп ойнауға болмайды. Бұл батут емес. Сондықтан секіре берме, балақай. Енді саған айтайын, аузымызға тамақтан басқа нәрсені салмаймыз. Ойыншықты сілекейлей берме. Бүгін бәріміз қатты шаршадық. Өте қатты шаршадық. Тілалғыш балалар ұйықтап алуы керек. Сондықтан жатыңдарға не? Ұйықтаңдар! Тәтті ұйықтаңдар. Кішкентайларды бағу деген осы. Қап-қап-қап,
Енді тыныш отыр, Памкин. Паунты күтіп осында отырасың, жарай ма? Ұшып жүрсің бе? Түс, түс қане. Мен сен үшін мен жауап берем. Ням-ням-ням. Памкин, болмайды. Ням-ням-ням-ням. Болмайды. Ням-ням. Жоқ. Сен үшін жауап беретіндіктен рұқсат бермейм. Бұл саған да қатысты, Паунд. Ұсталдың ба? Ұсталдың! Тоқтың! Таңғырай! Бұқта! Жоқ, сендер үшін мен жауап берем! Қап, сен! Енді кімді тыңдайсыңдар? Қымбатты Селестия ханшайым, маған кішкентайлармен ойнаған ұнайтын, оларға керегі тек ойын деп ойлаппын. Жоқ! Бала бағу жауапкершілігі мол іс екен. Осы жауапкершілікті мойнымызға алсақ та, бәрі қиын екенін бүгін ғана түсіндім. Пинки Пай, біз келдік. Жағдайларың қалай? Біз қайда кіріп кеттік, қымбаттым? Пинки, бұл дегенің... Бұл керемет қой. Сенің жауапкершілігің мол екенін білген біз. Пинки Пай, сен күтуші болып жұмыс істей берсеңші. Кестемді қарап көрейін. Қолым жуық арада босамайды екен. Пинки!
келесі сейсенбіде келе алам. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталған 2020 жыл.